Ӕз дӕн хъайтар фыдӕлты фӕдон. Фыдӕлты, кӕдон ирд фӕд ныууагътой адӕймаджы азфысты. Стыр Фыдыбӕстӕйы хӕсты быдырты мингай ирыстойнаг цардхъом фӕсивӕд ӕвидигӕ хъайтардзинад вдыстой. Мӕ фыды фыдыфсымӕр Тедеты Уасилы фырт Гришӕ Фыдыбӕстӕйы хӕстмӕ фӕцыд 1942 азы. Гриша райгуырд ӕмӕ схъомыл Дзауы районы Цуциты хъӕуы. 1942 азы Дзауы астӕуккаг скъола каст куы фӕци, уӕд ӕм ӕрсидтысты фсадмӕ. Арвыстой йӕ фистӕг ӕфсады ӕфсӕддон ахуыргӕнӕндонмӕ, фӕлӕ каст нӕ фӕци. Сержанты номыр радтой, афтӕмӕй службӕ райдыдта ӕвддӕсӕм армийы хицӕн минометон дивизийы. 1943 азы Гриша цӕф цӕттуххай службӕ кодта, уыдон ӕрвыстгонд ӕрцыдысты Новороссийскмӕ ӕмӕ уым сӕхи ӕрфидар кодтой. Немыцӕгтӕ сӕ уайтагъд базыдтой ӕмӕ сӕ ныхмӕ райдыдтой бырсын. Гитлеронтӕн сӕ разӕй цыдысты фондз стыр танкӕйы. Десантонтӕ сӕхи рцӕттӕ кодтой тохмӕ. Уалынмӕ райхъуыст командиры хъӕлӕс. Райгуырӕн бӕстӕйы хӕстон хотыхтӕ. Нӕрынц знаджы танктӕ, сармадзантӕ, пулеметтӕ. Тох йӕ цӕхӕры бацыд, афтӕ знаджы танк сгарӕг фӕфиппайдта Гришӕйы миномет ӕмӕ йӕм комкоммӕ сарӕзта йӕ танк. Цалдӕр уысммӕ хъуыд арт цӕмӕй Гришӕйы ӕдмигӕнӕн анай кодтаид, фӕлӕ Иры сахъгуырд нӕ фӕтыхст, фӕцарӕхст гранатты баст фелвасынмӕ, уайтагъд скалд танчы пиллон. Уыцы хӕсты карз тохы знаджы 102 афицер ӕмӕ салдаты баззадысты тохы быдыры. Советон ӕфсӕддонтӕ сӕ арӕхстдзинады тыххӕй хорзӕхджын ӕрцыдысты Гришӕйы риуыл дӕр рарттывта Фыдыбӕстӕйы хӕсты дыккӕгӕм къӕпхӕны орден. 1943 азы марты фӕстаг бонты иу знаджы ныхмӕ ногӕй сцырын карз тох. Тедейы фырт йӕхи пулеметыл ныццавта ӕмӕ йӕ аскъӕрдта размӕбырсӕг фашисттыл. Ӕмхуызонӕй скуыстой нӕ хотыхтӕ. 43 азы апрелы мӕйы Тедейы фырт уӕззау цӕф фӕци. Йӕ рахиз къахыл сӕмбӕлд знаджы бомбӕйы схъис. Йӕхи ӕрӕмбӕрста ӕрмӕстдӕр госпиталы. Госпиталы Гришӕйы къах лыг ӕрцыд. 1944 азмӕ фӕхуыссыд хӕстон рынчындӕтты, стӕй ӕрбаздӕхт йӕ райгуырӕн къуыммӕ, Дзаумӕ. Кусын райдыдта ӕфсӕддон комиссариаты бухгалтерӕй. Йӕ цард баиу кодта уырыссаг чызг Полтавская Таисяимӕ. Фӕзынд сын дыууӕ фырт ӕмӕ чызг. Ӕмӕ кӕд Уасилы фырт Гриша ныр гас нал у, уӕддӕр йӕ идӕдз у сӕрӕгас. Цӕры йӕ фыртимӕ Краснодары. Сӕ чызг Тедеты Грета та цӕсгомджынӕй кусы Гуфтайы скъолайы разамонӕгӕй. Зонындзинады сусӕгдзинӕдтӕ ӕнӕвгъау лӕвар кӕны кӕстӕртӕн, царды сӕ раст фӕндагыл ардауы. Ӕз сӕрыстыр дӕн, кӕй райгуырдтӕн ӕмӕ цӕрын Хуссар Ирыстоны. Мӕ фыдӕлты царды алы къахдзӕфӕй дӕр кӕй сты алкӕмӕн дӕр бафӕзминаг. Сӕ цардвӕндӕгтӕ кӕд уӕззау уыдысты, уӕддӕр сыл цыдысты цытджынӕй ӕмӕ кадджынӕй.